niya. Oy, ganda! Ay, sayang! Sean. Shoot mo siya. Yun, sayang. Oy! Number 13. Using the glass in and out. Kanya pa rin. Tawa na yung Black Ranger. Guys, pag gusto nyo sumali ng liga, Sean. every Sunday yun, alas 10. Pass through na lang. Oy, wala. Hi, James. Tingnan mo yung naka-number 24. Kamukha na si Kobe. Nasuntok ako dito ka lang. Okay, John? Shoot mo. Wala. Ayun! 2-0. Balat siya. Number 25. Uy! Wala ka lang ako ni number 10. Kaya kay Black Ranger. Black Ranger. Hey! Hey! Red Ranger. Sure ball! All two. Sean. Ang lakas. Ako yung number 25. Uy, wala pa rin. Number 19. Sean pa rin. Reggae Idol. Wala. Ako ni Black Ranger. Black Ranger. Bigay kay Black Ranger again. To Red Ranger. Tumira sa dos. No. Other side ball. Huli na number 25. Number 25. Acosta. Uy. Kanya pa rin. Napaganda pa. Number 10. Dapat si number 13. For 2. Wala. Number. Uy. Nakuha ni Idol. Idol. For 2. Short. Kay ni Red Ranger. Pasa kay Black Ranger. Bigay kay number 10. Number 10. Uy. Wala pa rin. Nakuha ni Sean. Playoff pass. Hey! Ang sarap yung slow mo nun, Sean. Nalutang. Number 10. Number 13. Bigay kay Idol. Hello. Nakuha ni number 25. Acosta. Acosta. Bigay kay Idol. Idol for 2. Short. Rebound ni number 19. Bigay kay Celtics. Tricks. Uy! Ah! Ah! Grabe naman mo. Power moves. Number 25. Ang dami. Ang dami nga ako na. 2-4 ang score. Namang pa rin ang opensa. Celtics, 3 point. 5-4, takes favor. Laman ang Fountain Celtics. Sean, kaya number 32. Number 32. Go. Nakuha ni Celtics. Number 19. Pumukol. Short. Ang gayang. Number 19. Bigay kay Idol. Idol, bigay kay Sean. Uy! Foul.
Wala ang unang puslo. Ang pangalawang puslo. Wala pa rin. Nakuha ni number 25. Bigay kay Idol. Tumira sa 3. Short. Nakuha ni number 19. Pass break attack kay Red Raider. Uy, nakuha ni boss. Idol. Uli. Bigay siya. Sa number 32. Kumuha na 3. No. Nakuha ni number 13. Number 13. Stop. Bigay kay Idol. Bigay kay number 19. Number 19. Leaving the ball. Bigay kay number 10. Pumuko sa toss. No. Nakuha ni number 32. Binigay kay Idol. Uy. Idol. Left ball. Umipit. Ayan na. Red Ranger. Oh, grabe. Ang ganda ng pukul nun. Ayan pa, isa pa. Grabe shooting form yun. Grabe naman yun. 7-4. Nothing but net. Cleopas! 6-7. Lamang ng isa. Ang team Celtics. Change ko tayo. 9-6. Lamang ang opensa. Paldo ah. Lugi, nakapagsimula eh. Nakapagpapawis ka. Number 19. Right side. Number 13. Bigay number 10. Number 10. Kaya baba ang bola. Okay. Celtics. Uy, bigay Idol. What? Grabe naman yun. 11. Sure ball. Cleopas. Bigay Idol. Short. Nakuha number 13. Bigay ni Celtics. Uy. Sayang. 4-3. No. Nakuha ni number 19. Number 19. Hinababa ang bola. Bigay naman kay Idol. Court 2. Uy, lumakas. Nakuha ni number 10. Uy, nice pass. Uy. Double dribble ang awan. Last 1 minute and 25 seconds. Number 25. Oh, nakuha ni number 19. Bigay kay Idol. Idol. Number 19, pinababa ang bola. Cleopas. Oh! Ay, sayang. Shot. Number 19. Last 1 minute. Alley of play. Idol. Sayang. 52 seconds. Lamang pa rin ang opensa. Idol. Bigay number 13. Yes, sir. 13-6. 37 seconds. 13-8. 30 seconds. Okay. Red Ranger. Bigay number 13. Last 20 seconds. Number 10. Dire-diretso. Uy, ang ganda naman mga play nun. Sayang. Number 13. Uy, wala pa rin. Kanya pa rin. Wala pa rin. Number 10. Celtics. 5 seconds. 3, 2. Game ball. Game ball. Gamay-gamay.